құрметті туысқандар, мен бүгін шемен шықырайын деп жатырмын. Мен бүгін пицца жасаймын. Мен бұна бұл челленджді ариалым тәтеге жолдаймын. Бірінші ыстық су құямыз. Одан кейін дрожжи саламыз. Одан кейін тұз саламыз. Одан кейін қант саламыз. Одан кейін тесто араластырамыз. Қасықпен араластырамыз. Одан кейін бетін жауып қоямыз 15 минутқа. Ашық қымызға ұн саламыз. И сұйық май саламыз. Сосын араластырамыз. Құшқандар, мені менің пиццам дайын. Асыңыз таңды болсын.